Assalamualaikum. Kita unboxing Smart Hafiz sama USB Bapak Dani. Oke, silakan. Pas kan cowok kan? Percaya 2 minggu yuk. Iyo. Kok udah syukur kok paket sampai kau. Kira aku langsung ke rumah tadi. Maaf karena kesalahan teknis. Jadi bahagia yang dapat jangan. Apa yang bahagia? Biasanya aku yang dicek. Apa ini? Oh, Iko segel. Kita tengokkan dulu. Set. Masih bersegel. Itulah kalau tidak ada segelnya kok palsu. tidak jadi aku terima. Karena lain segel. Emang ada yang palsu. Dipalsukan. Tapi kalau banyak jual di online, Hah? ada kemungkinan palsunya nggak? Kemungkinan penipuannya banyak. Teng dong. Teng dong. Apa tuh? Oh, kartu garansinya dong. Teng. Aku petunjuknya dong. Nah, kamu cak punya adik kan? Sama punya adik Raina kan? Gila, guys. Ekosistem cas. Ya Nah ini chargernya. Nanti bisa dicucukkan ke pala Kepala casan. casan itu. Ya. Komiknya 2, satu pink, satu hijau. Besok kalau punya anak cewek, Satu kuning ayo. Oh iya, kuning ini yang hijau Tosca. Ngidupkannya belakang kita tes. Versi 5 nih lah banyak ini kontennya. Waalaikumsalam. Oke, nah ngetes ya? Coba. Belum. Belum. Nah, mengaji, menyanyi, cerita, film, akhlak terpuji, kamera, sentuh dan belajar, one jus, jam sholat, menu lainnya, habis poin. Nah, habis. Nggak tahu jam sholat dari mana? Nah, jam sholat itu diatur lah. Oh, pikir aku ini masukkan Ya. kartu. Nah, mana USB-nya tadi mana Salihah? Oh ini. Tangan. Nah, dia kan ada beberapa menu itu yang tidak ada di sini. Jadi harus di USB. Jadi nanti tusukan USB-nya langsung connect dia. Ini USB tidak. Ini langsung. Jadi ada menu yang pakai USB. Film, kita tes film. Nah, masukkan USB. Nanti masukkan USB ini. Oh, kalau itu pasti ada langsung otomatis. Ya, nanti kalau dimasukkan dia otomatis. Begitu. USB versi 5. Nah, nyopotkannya palanya di sini kan. Hotel dulu pala. Nah, pas kan Wafi Soleh. Ya, ini punya Om Dani. Nah, ya, matikan lagi cak itu tadi. Ini nanti dihabiskan dulu baterainya baru dicas ya. Nggak boleh langsung dicas. Jangan. Loh, mati dulu. Sama cak beli HP baru gitu. HP baru kan cak itu. Ini matikan lampunya, kunci layarnya, tekan ke bawah, matikan lampu ke atas. Maksudnya lampu tak boleh. Lampu yang di belakang tadi, yang hidup tadi, ya kan ada lampu kan? Kepo. Ini lampu itu pasti hidup. Iya, lampu itu pasti hidup. Kadang kan ini lumayan ngurus baterai sih kalau yang punya hijau kemarin. Hidup lampunya. Nggak matikan. Waalaikumsalam. Sabar Pak. Nah, hidup dia kan, matikan. Nah, matikan. Itu tinggal layar. Nah, ini hidup kan itu. Oh, Ini. gitu. Nah, matikannya ini kuncinya. Siapnya. Ah. Ditahan. Itu kunci, kalau kunci tidak bisa diapa-apakan. Set. Nah, buka deh kan. Oh, cak itu. Iya dong. Boleh. Nah, itu mic. Ya, mic warna apa? Warna pink. Nah, simpan. Ini punya Om, simpan. Ya, ini punya Om Dani. Ya, Om Dani. Tengok Om Dani. Kepo Om Dani. Om Dani penasaran sebelum dia kasih ke adik ganteng.
Iya, Dedek Ganteng. Dedek Ganteng. Siapa nama Dedek Gantengnya tuh? Coba tes dia. Masuk lah. Tes Ini lah. yang penting tes kuda. Tes lah. Hidupkan dulu, bro. Oh, sudah. Iya. Iya. No, palanya nyantol. Nah, masuk. Lihat. Nah, coba dulu. Yang mana? Dari menu cerita tuh bisa. Belum. Tinggal. Nah, itu ya. Nah, naik ya kan? Gitu. Masuk ya. Barang teruji ya. Masuk ya lo ya. Kan lancar, makanya tidak lancar lagi bayar. Tidak dapat. Wah, jangan macam-macam kamu. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.